J'ai appris la mer au bord de la mer Noire. Je sens encore, encerclant mes pieds nus, la menace des vagues, lourdes de sel, de soufre et de fer, qui n'arrivaient quand même pas à emporter la petite fille serrant la main de papa au bord de la plage. Et cette fierté naturelle de pouvoir me mêler à l'abîme, nager non pas dans, mais avec lui, en être. Maintenant, c'est l'eau virile, levée 2 fois par jour, qui m'accueille. L'eau de l'océan, l'Atlantique, patrie des exilés, des insurgés. Et je ne crains pas la lame de fond, qui emportera un jour mes os, puisqu'ils seront enterrés au cimetière voisin, pendant que, gonflée par la fonte des glaces, la houle finira par engloutir les îles et les cités prétentieuses alentour. La mer fait peur. On l'a dit importune. Elle éveille des émotions impossibles à définir. Les humains crânent devant les pires obstacles en prétendant que, je les cite, ce n'est pas la mer à boire, croient-ils. Donc ils en ont peur. Ou au contraire, ils s'exclament, je cite, « Ô l'homme qui n'est qu'un petit quand on le contemple du haut de la mer des glaces ». En revanche, la vue d'une belle mer est la meilleure des consolations. Ainsi prête-t-elle abondamment ces images romantiques à l'amour. L'amant ne jouit-il pas de l'aimer à, je cite, la chevelure profonde, mer odorante et vagabonde. Fin de citation. Et, autre citation, l'amour devient forcément une mer dont la femme est la rive. C'est Victor Hugo. De l'amour et la liberté, il n'y a qu'un pas, que Baudelaire a franchi. Je le cite, « Homme libre, toujours tu chériras la mer ». Mais il existe aussi des envieux qui le contredisent. « Quand même, un homme libre peut aussi détester la mer », rétorque-t-il. Certains peuples ont réussi à posséder l'empire de la mer. Les Grecs, les Anglais par exemple, capables d'embraver les tempêtes, croient-ils que leur pouvoir n'a pas plus de bornes que l'océan? On le dit. Les Français, bien que marins, sont des navigateurs jaloux et dépités devant l'excellence des Anglais. Écoutez Jules Michelet, je le cite. « La mer est anglaise par inclination, prétend-il. Elle n'aime pas la France. Elle brise nos vaisseaux. Elle ensable nos ports. Ça alors, la France souffrirait-elle du mal de mer ?» Les déprimés sont attirés par la mer, comme par un double mélancolique. Mais ils la redoutent et s'en défendent en la rabaissant. La mer serait toujours la même, jamais en défaut, toujours seule. La mer empire de l'insociable, la mer cataclysme mal digéré, qui s'en fait de grandes histoires, alors que l'état liquide lui-même ne serait, selon les déprimés, qu'une déchéance. Déchaînée, disent-ils, mais déchéance quand même, pauvres déprimés. Quelle erreur! L'être liquide, en ce qui me concerne, est une chance qui se décline en 2 états, l'océan et la mer. Ce n'est pas pareil. L'homme et la femme, nous les portons en nous, l'océan et la mer nous le rappellent. À l'ouest, je cite Lautréamont, « Vieil océan, il n'y a rien d'impossible à ce que tu caches dans ton sein de futures utilités pour l'homme. Tout lui est bon comme donné à la baleine. Tu ne laisses pas facilement deviner, aux yeux avides des sciences naturelles, les 1000 secrets de ton intime organisation. Tu es modeste, l'homme se vante sans cesse, et pour des minuties, je te salue, vieil océan. Moi aussi d'ailleurs. À l'est, je cite, « Grande mer, toujours labourée, toujours vierge, ma religion avec la nuit. » Fin de citation. C'est Camus qui nous séduit. Je ferais mieux de ne pas séduire, de ne pas choisir. D'un bord à l'autre, la liquidité trace des frontières et les résorbe. Elle nous habite, elle nous comble, elle nous libère. J'ai toujours eu le sentiment de vivre en haute mer et au sein de l'océan. Un risque souverain, un certain bonheur.